Also noch 2,5 Stunden. Was wir net bedacht haben, Harry, is, wir fahren net nur links, sondern auch noch bei Dunkelheit jetzt. Okay, der erste Kreisverkehr. Kitty kennt Tritt. Kitty kennt Tritt, das ist doch irgendwas mit Katzen, oder? Hey Harry, geil, dein erster Kreisverkehr. Und? Und wie ist es? Verkehr geht dich überhaupt nix. Oh, lange. Hier links, Hoch oder runter, hoch oder runter, hoch oder runter, das ist jetzt die Frage. Ich hätte hoch gesagt. Ich hätte runter gesagt. Zu spät. Wir haben es geschafft. Wir sind da. Hier, Hotel, Ganz schön hell. Taxi, England. So, Freunde der Nacht. Ihr habt ja schon die Füße auf dem Tisch. Ich will ja mal was sagen, ne? Das so ist der Stammtisch. Und mir zwee werden uns doch heit noch anständig vergnügen in dem Scheißeck da, oder? Ja, und ich sag euch auch mit was, ich weiß auch schon mit was. Da geht's ab, ja, die ganze Nacht. Yeah. Und zwar hier. That's it. Ja, mit Chips, Flips, Fisch und Chips Haribo. Und da unten Hier quasi hier, die harte Sache und Wodka. Wir sind jetzt gerade im WLAN angekommen und jetzt muss man mal kurz gucken, Also erstmal das Wichtigste checken. was der Tag so über los war. Gut angekommen auf alle Fälle. Angekommen, ja. Sehr, sehr gut. Das ging auch schnell, ne? 14 Stunden. Schon sind wir da, ne? Ja, ja, so wie im Flug. Ist mir auch wie im Flug vergangen. Im Flug vergeht auch dieses Frühstück morgen mit dieser Box. Das ist unglaublich. Das geht schnell. Diese Box durch die Wahl zwischen zwei Boxen, Rise and Shine und Good Morning. Ich würde sagen, ich nehm beide. Und zwar zweimal. Dich hab ich noch nie, noch gar nicht gefilmt. Du hast mich noch gar nicht dieses Wochenende. Man muss dazu sagen, ich war jetzt das allererste Mal im Subway und das dann in Newport. Es war eigentlich nicht schlecht beim Subway, aber ein bisschen läppsch. Ja, schon. Ein bisschen, also qualitativ hochwertig war das auch nicht. Okay. Das Essen. Also bevorzuge ich einen Döner vom Hemsehof zum Beispiel. Und der gibt mir jetzt auch was zu ab. Die Menschen sind hier sehr freundlich, sehr, sehr offen. Guck, der gibt mir nichts ab. Wenn ich jetzt die, wie heißt das, die Glasscheibe ableck, dann gibt er mir was. Ja, auf die Fresse wahrscheinlich. Also, das kann sein. Die kriegt was, ich nicht. Geh weg von Guck dir mal die an und dann guckt er dich an. Was macht denn die? Die beißt jetzt da rein. Nee. Ja, mach's wieder schön zusammen. Der, ich sag dir, was der macht. In dene 2 Tag oder 3 Tag, wo wir jetzt do sind, macht er sein komplette Körper kaputt. Gefühlte Woche. Der war so durchtrainiert. Wir können unser ganze Muscle-Shirts können wir wegschmeißen nach dem Trip. Alles kaputt. Alles für die Katz gewesen. Der Carsten ist gerade hier drin und sucht sich gerade was neues Lilifee-Kostüm raus für sich. Für sich? Ja. Ja. Was ist, ist was für dich hier drin? Mein Lade. Oder? Gehen wir mal, komm, wir suchen uns was Schönes. Die feiern hier der 13., der 16., der 18., der 21. Geburtstag. Also es fängt immer so an. Ja, stimmt, ja, okay. Und? Und vor allen Dingen? Der 100. Bühnenoutfit, komm mit, Hase. Ich muss dir was zeigen, komm, es geht an die Hand. Da braucht er eine starke Hand. Boah, mein Lade, mein Lade. Pass auf, Hase. Boah, geil, guck mal. Na, das? Die brauchen wir. Und da schreiben wir jetzt Feinripp drauf. Also von Wasser bin ich echt enttäuscht. Ja, ja, das können sie nicht, die Engländer. Das haben sie alles im Bier weggebraut. Das ist der Rhei, das ist ein armes Rhei. Das ist die Themse. Jetzt mal ohne Scheiß. Also du bist wirklich in vielem gut, aber Allgemeinbildung ist net grad dein Ding, das ist doch net der Rhei. Der Neckar. Also erstmal, der Rhei steht hinter dir. Zweitens, das ist die Saar. Ah. Guck das doch mal an, wie armselig. Das kann nur die Saar sein, so arm. Der Morgen danach. Der Morgen danach. Wie hörst denn du dich eigentlich an? Schon mal gehört, wie du dich anhörst. Als hättest du durchgesoffen. The day after tomorrow. Wir sind sehr zufrieden. Wir sind bloß ein bisschen traurig, dass die Woche nicht ein bisschen länger ist oder das Wochenende. Aber es hat sich mehr wie tausendfach gelohnt. Es hat sich finanziell total rentiert. Nicht! Ich hab gesagt, mir langt's. Aber ich sag dir eins, das Ding is ja verschlammt ohne Ende. Das gheert mal abgepumpt. Der anner schafft sich wieder net raus, so. Also, wann mein Teich daheim so aussieht, ja, ich tät mich schäme, ne? Ich hab de Kanal voll, hab ich gesagt. Da gheert mal neue Folie neigezogen, Mensch. Ich rast total aus. Gruß, liebe Gruß an Familie Noll, also an Papa Noll und Mama Noll. Ihr habt den Bu verzogen. Ihr habt ihn versaut. Also das hat was mit Anlage zu tun, Anlage und Umwelt. Und bei dem hat die Umwelt versagt. Du meinst, guck das an. Weißt, andere Leute sonntags morgens, die hocken mit den Eltern am Frühstückstisch. Ja, und ich. Und was macht der Bu? Hockt in England. Und trinkt da, frisst aus dem Plastikbeck. Mach mal kein Klamauk jetzt, alter Mann. Irgendwo batscht schon eine.